Aphrangsi kardom kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke Anandaram Baruah case award aputhaksi nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen pining aningkan penang an HSLC kepass atum abangke do ikpo lapen penang an marks 77% pen ake-ong kelong atum sitame do. Lasi nanglitum jongsi non laso a video lang ikbom pulote nanglitum kecheng pen kejut an lang pon iknon, kosonsi apply nangji lapen kosonsi registration nangma, laso aputhak sitame nanglitum aphan pathek pen laso video along nangthan pachini pon ikpo. Lason son update nanglitum kelang longverji lapen kelongverji aphan laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon lapen latest updates kelongverji aphan sitame nanglitum Telegram channel kalite WhatsApp group along sitame nanglitum nang join dun iknon. Tangte non pathek pen Anandaram Baruah case award 2024 laso aputhak le lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non pathek pen chethan ponlonang Anandaram Baruah case reward mate award aputhak 2024 laso aputhak lapen neli along do dak notice alonang. Laso notice along ketok pon eson sonni alam aputhak nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum screen along thek pon longji, "This is for information of all the eligible student of Anandaram Baruah case award 2024 who have secured 75% and above marks in HSLC exam 2024 conducted by SEBA, SEBA." Lasi kedamtang la pining la matric kepass atum an komatmatsi 75 lapen ake-ong kelong ma, alanglitum non la Anandaram Baruah case award labangke dak ke-apply aphansi government ahin pen pu pon iklo. Lasi ke-applyji aphan nanglitum la screen along dak thek pon long ikji. Hini a-link dak pi ponlo, nanglitum dak thek pon longpo, https lapen dak slash dak vidyarathi.co.in lapen www.madhyamik.assam.gov.in. Laso hini a-website along dam pen nanglitum apply dam ik melo. Lalo lapen puthot dak dothulang, dak kipi pon dothulang, bank account details in live open from 15 July 2024. The portal will be closed at midnight of 25 July 2024. Lasi dak apply kecheng ponji labangke laso achiklo 15 July 2024 mate parnisi malom pensi dak cheng ponlo lapen ke-apply last date labangke 25 July, laso chiklo 25 July 2024 si last date lo. Lapen ke-apply dunji abangphu abangphi atum sitame kopipi a-document si nangma laso aputhak sitame ladak ketok pon do. Nanglitum dak ketok pon thek pon long ikji. All the eligible candidates are requested to submit the required bank account details along with relevant documents particulars in the above mentioned portal. Lasi kadokave candidate atum, ke-applyji atum an sitame bank account details labang ka-fill up dun nangji kenangsotlo lapen kenangsot sot a-documents nanglitum kipi dun nangji kenangsotlo. Lapen dothulang, the student are requested of the following, director follow to following introduction. Kechengsi labangke nanglitum lang pon iknon, the bank account must be in the name of the awarded. Lasi ali kacho-en dunji abangphu mate abangphi a-bank account vek nangpo lapen name, number 2 along ketok pon do, name of account holder should be exactly same as the name of SEBA admit card mark sheet. Mate hala ke-apply dunvek abangphu mate abangphi amen bank account pen admit card lapen mark sheet along sitame isivet nangji, cheprek predet nangji puta dak tok ponlo. Lapen the awarded shall submit their correct IFS code mate IFSC code, nanglitum bank account a-book along lang iklo pulote nanglitum IFSC code theklongji. Lapen the bank account should be active lapen operational, lapen bank account labangke nanglitum continue active tang a-bank account nangji. Lapen 5 number along dolang, for the minor account holder in the minimum transaction limit has been maintained. Lapen minor mate arta lason kejum asomar atum aphan sitame ladak do, for the minor account holder, the minimum transaction limit should be maintained. Lasi transaction ala limit abang dak pini do nangpo lapen care should be taken while entering bank account details, example, numeric zero should Bang date not available 0. Lasi lasonlo bank account nanglitum ka-fill up, hadak ka-fill up dunji ahut nanglitum la details abang lang pame nangji mate bank account number abang nanglitum lang pame nangji pu dak tokponlo. Lapen mobile number of the awarded must be entered for future communication mate mobile number sitame hala ke-apply dunvek abangphu mate abangpi a-mobile number si dak kepidun nangji labangke kenangsotlo pu ta dak tokpon. Lapen kapachinipon labangke ake hai, dak Mamata Hojai si dak pachinipon iklo, nanglitum thekpon long ikji. Lasi ke-apply dunji abangphu abangpi atum anta nanglitum lahini dak theklongji, lahini a-link do, laso link along ber iklo pulote nanglitum apply dun ik longpo. Lapen laso link sitame neli laso video description along neli pipon ikdetpo, nanglitum hadak ber pen sitame direct apply fit long ikpo. Nanglitum laso a-website along vang pen sitame nanglitum ladak pen registration ponme, nanglitum hadak neli laso video description along kepipon a-link along ber pen nanglitum sitame screen along thekpon long ikpo. Lapen ladak damvoi theklongji, ARBAS registration 2024 is now open for registration. Nanglitum laso adim le ber sitame chok ikji. Kali pulote neli direct link nanglitum aphan nangpi ikpo, Telegram channel lapen WhatsApp group along sitame nanglitum hadak pen dam pen humri dam iknon. Lapen lason thakthak dak kechengsi nanglitum dak pen registration paphrang nangpo. Registration det pen aphi nanglitum dak enter username lapen password ber pen nanglitum dak pen login pon ik melo. Jongsi nanglitum registration selang pulote nanglitum la register here pu theklongji, laso adim nanglitum ber ik nangpo. Lapen registration ji aphan nanglitum ladak pen student roll number, student number, lapen student registration number, email ID, mobile number, OTP, mobile number, Aadhaar link mobile number ta nang ikpo. Lapen nanglitum dak ber ikdet pen la send OTP along ber iknon, OTP nanglitum laso adim fill up nangpo. Lapen puthot nanglitum la submit nangpo. Submit det pen aphi nanglitum puthot la login here along ber thu iknon. Login here along ber ikdet pen nanglitum ladak pen username lapen password mate username nanglitum mobile number lapen password ber pen sitame nanglitum login pon ik melo. Neli la aphrang process abang nangthan pachinipon ik thekthedetpo, athema neli along pen abangke lason ke-apply dunji abangphu mate abangpi atum avedetsi. Lasi nanglitum jongsi apply dun ikji pulote lake apply jongsi pini problem do pulote neliphan nanghumri iknon, neli sitame nanglitum aphan nangcherap dunji aphan bor-i ikpo. Lapen laso video nanglitum ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame pachini iknang lapen palang iknang lapen karjulongle atum sitame do tahai mene, alanglitum aphan sitame than pachini iknon nanglitum lapen video sitame share pon iknon. Tangte pini update la-an le ington pon iknang. Dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your